Ah, bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Betway Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Marumo Gallants 1. I'm joined by Chris Notuduna. Timo, can you please read here first? Sundowns, don't let our neighbor to take this league. Itesele manje iyodwa. Yezwa Steve. Yabona manje iPirates kumele ithandaze mina. Yes. Ukuthi kahle kahle kumele iSundowns ngiyenze something. Yes. Other than that, Yes. abakhohlwe ngeligi. They're done. Laba ngisazobatshela manje. Yes. Steve, Yes. Pirates will never take a league before I take it. Let me say this, Timo. Timo, let me say this, Timo. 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 Let me tell you. Let me finish. Buccaneers, let me finish. Ama-Buccaneers, Timo. Badinga isikhiya kimi. Ukuze bayithathe le league yamanje. Abaphikisi uma kuthi bayaphikisa. I-Pirates idinga isikhiya kimi. Yes. Sekuthi ngiyokokotla ku-Sundowns. Yes. Ngiyishaye. Yes. Bazokwazi ukuthatha i-league. Yes. Kodwa ngenxa yokuthi angifuni mina. Yes. There's no league that is going to Orlando. Never. Never. Never, man. Kunenye into emani wo bafethu, yazi kunenye into iPirates engayiboni. Ini. Yabona iSundowns Yeah. ine-squad depth. Yes. Sundowns ine-squad depth. Uyabona Iquality namhlanje yenzeni? benching. Bona lenzeni? Ishintshe all defenders yonke. Yakubonisa ukuthi kahle kahle le ikwami la. Bane-depth. Labanye laba bane-depth, bhuti wami. Abakhiphi. Bheka, bheka, lalela, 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 wo, lalela, wo. Yabona iBhakaniya ithembele abantu abayi-3 kuphela. Sale ulento kulomfana uMuremi, uMfukeni, uApollis. Bebanganabo abantu laba abathusi labantu laba bayinyoka Engana poison. engana poison. Abenzi next labantu laba into abakhohlwa bona manje. Phakathi. Dudula. Abamthembu uSmith. Ibhodlela. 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 Yasibenzani, wo, yasibenzani lawan, wo, yasibenzani into abayaziyo, yazi into abayaziyo, ukubhuwa ama-players wabo lokuthi bazowina ileague, lokuthi bazowina ileague. Abhuwa neplamba.